Ingat kaleng bekas channel. Aduh, sialan, siapa nih ngelempar nih? Ah, sialan lu Kang, yang ngetawain lu. Makanya kubil banyak nama lu. Ah, gua sumpahin lu, bukan ketiban kaleng lagi lu, ketiban ember. Mang enak lu. Aduh. Syukurin, makanya lu jangan suka ngetawain orang. Jangan lupa ya guys, subscribe. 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 Motor mau jalan kudu diengkolmu. Nyamper lagi ya. Aduh, obat juga masih kaya udah buang. Katanya rusak ya. Kenapa bang motornya? Ah, oke. Gasnya rusak. Rusak, kiloin aja di Madura. Kilo. Beli yang baru sama. Kenapa aja lu ngomong emangnya? Ah, biasa nutur asem. Bujuk dah. Rapi-rapi gitu nutur asem. Mau. Mau. Asem. Gak apa-apa kayak situ mukanya. Mana ya? HP-nya yang rusak ya ini motor ya? Nyusahin aja nih motor. Kalau gue masih kaya aja udah gue buang nih motor. Sayang sekarang miskin. Apa lagi lu Bil? Orang lagi pusing aja, datang aja lu. Kenapa pusing aja lu? Kagak lihat motornya. Kang, amat lu Bil. Udah Kang, motor begini masuk di museum aja, bakal apa? Nggak ada yang mau. Bil. Dikasih ogah. Kalau dulu gue masih kaya, jangankan motor begini, baru lecet dikit aja udah gue buang sekali. Sombong amat. Bang, lu tahu motor nggak? Coba ya. Tenang aja. Ini kalau jadi, kalau bisa, ya lu ongkosnya nih. Rumah tiap ini aja, ujung-ujungnya duit. Ya, semua Kang, Kang sudah udah, banyak ngomong nih, coba. Ya deh, coba ya. Awas aja deh kalau sampai bisa. Ngomong aja sebaku lu. Awas lu Kang kalau bisa. Lu. Lu mau ngapain itu? Hah? Lu tenang aja, lu tau yang nyala motor. Nih, lu lihat nih. Ini apa lagi? Nah, gue coba nih. Oke, lu lihat ini. Gue bikin heran lu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, paling mujarab. Ini aja Ben, aku kan mau nganter ini paket nih. Paket ke Gang Bahagia, lu tau kan ya? Gang Bahagia, wah, tahu lah. Udah Gang Bahagia kecil. Nah, itu Bil, karena tadi gue mau nganter ke situ, cuma lu lihat sendiri kan, gue kan masih di sini kan. Nah, sekarang gue mau bantu Bil. Ini jelek nih ujung-ujungnya nih. Udah motor dibantuin, udah tolong juga. Ada Bil, ntar kan gue kasih, lu tuh ah. Lu tuh, sini. Nah, apaan goceng, buset dah. Dapat apa yang sekarang goceng? Kagak ada bersyukurnya lu, Pil. Kasih goceng lu masih ngoceh aja lu. Kang, gua kasih tahu, zaman sekarang goceng dapet apaan? Gorengan doang 2 biji. Gila nih orang. Ah, udah ditambahin. Ah. Ya, Bil, terus gue beli makan pakai apa? Udah puasa aja dulu. Gua tenang dah, gua bawain dah. Tapi lu tahu tuh ya, alamatnya ya. Baru lagi alamat sini. Sampai ujung beruk gua anterin. Ayo, ayo. Bang bahagia kan ya? Oh iya tuh Bang bahagia. Kopinya motor mati mulu ya. Malah ada mobil. Apanya kali? Bensin kali ini jangan-jangan. Buset, bensin kering. Bensin pakai cara segala bensin. Ya motor aja bensin pakai lupa ngisi, bilangnya penuh. Kampret banget. Karena beli bensin gua nih, mana jauh lagi rumahnya. Kalau mau bener-bener ngasih duit 15.000, bilangnya motor bensinnya, ya bensin kering aja, bilangnya kagak bensin. Pak, bensin dong. Oh iya. Bang, 5.000 dapat nggak bang? Enggak, 5.000 bang beli gorengan. Nih Kang. Banyak amat. 10.000 kan? Masih ya. Aduh. Jalan aja udah capek gua. Ah. Kemana tuh bocah ya? Enggak. Untuk apa? Tuh, telepon lagi. Oh, iya bener nih. Ki Marwan telepon. Assalamualaikum, Haji. Iya, belum nyampe ya? Ya. Waalaikumsalam. Sudah sampai orangnya nelpon kemana tuh dia ya? Aduh, si Upil emang bener-bener tuh bocah. Kemana kembali ya? Duh, dasar kali pun. Aduh, ampun. Siapa tuh anak ya? Dari tadi bolak-balik aja. Jangan-jangan mau ngambil motor kayaknya. Bang Haji. Kan lu, Bil. Iya nih. Kata siapa kali? Aduh. Lagi better Bang Haji. Ngapain kere-kere lagi nari? Aduh, iya nih. Sehat Bang Haji. Alhamdulillah, Bil. Oh, iya. Tapi segera aja, Bil. Alhamdulillah sih. Penting masih sehat dulu. Ya, gitu, Bil. Masih punya duit mah nggak belakangan Bang Haji. Bener, Bil. Ya, yang penting kita kumpul sehat dulu ya. Bener-bener. Jangan lupa tuh. Ini ngomong-ngomong, kita lagi nyari alamat, cuman nggak ketemu-temu Bang Haji. Kita mau nganter paket ini, cuman kagak tahu rumahnya. Kali barangkali gitu Bang Haji tahu. Jangan-jangan paket aneh kali itu ya. Lah, anak titip sama Kalong. Oh, Kang Kalong. Iya. Lah iya, bener sih. Cuman ini nomornya beda. Lah, ini nomornya 31, ini 35. Wah, pantesan nih gua. Pantesan. Lah, kan nggak kenal ketemu gue apa? Kan begitu Bang Haji, kita mah kan kenalan namanya Bang Iwan, Bang Haji Iwan doang. Lu kok berarti lebaran pada keliling lu. Waduh, iya maafin aja Bang Haji. Iya. Sampai Coba capek kayak dibuka gitu. dulu, takutnya salah. Ini dulu ya. Gua buka dulu ya. Udah. Lu ngomong-ngomong paketnya apaan sih? Tahu ya. Gua sih pesen bir. Hah? Yang bener Bang Haji. Masa mesennya bir? Masa udah pergi Haji minumnya bir sih? Lah, ini birnya bir beda. Lu tahu bir? Waduh, begini nih. Nah, lu lihat tuh bir. Ah, ini bir bukan sembarang bir. Waduh, Tahu bir yang ono itu dari alkohol. Tahu bir yang ono haram bir. Lah kalau ini halalan toibah. Wah, bener Bang Haji ya? Bir menyehatkan. Ah, mana ada bir Bang Haji yang menyehatkan, di mana-mana mah bir bikin mabok. Ya, karena kalau ini bahannya beda bir. Oh, Bukan bahannya dari apa lagi alkohol. Ini dari kayu cicang, ya, kayu manis, Cicang, kayu manis. Kayu manis, ya. Jadi- Jawa. Pokoknya kalau Ini khusus- dong. Seger, Seger. seger, kuat, tambah, Ah, bener Bang Haji. Tambah kuat, tambah sehat, dan tambah satu lagi. Apa itu? Iya. Bisa aja Bang Haji. Jadi begitu aja mesti ke kita. Ya, iya, makanya. Nah, bukannya begitu. Kita kan anak muda. Kalau Bang Haji mah enak udah punya. Ah, bisa aja Bang Haji. Mengapa kalau orang Arab? Kalau orang Arab itu minum, celeng kita. Oh, begitu. Iya. Udah dijelasin dalam agama kita, Apa tuh Bang Haji? Dalam Al-Quran, Oh, Al-Maidah, Al-Quran. Yang berbunyi ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansobu wal azlam rizqun min amali syaitan fajtanibu. Bos. Iya. Artinya kita nggak boleh minum khamar, kita nggak boleh berjudi. Karena apa itu? Karena itu perbuatan setan. Mau dikata setan lu? Oh, ya enggak Bang Haji, masa setan sih. Oh, itu yang disebut bir peletok Bang Haji. Iya. Aduh, kita kagak tahu ya. Ngomong-ngomong terima kasih nih udah diajarin. Kalau kita kagak diajarin kan kita kagak tahu Bang Haji. Iya, gua terima kasih juga Bir udah anterin nih. Terima kasih paket gua Bir. Iya dah. Iya, kalau bagus begitu minum. selamat menikmati dah. Oke, Bir. Ada Bang Haji lah, kita pamit dulu dah kalau begitu mah. Oh, apaan sih buru-buru lu? Ya biasa anak muda. Bentar dulu masuk. Ah, enggak lah. Ini kita buru-buru Bang Haji, karena ada ayam belum diempanin. Lalu mata lu kata lu masih ini doang ada itu. Apa itu? Seperti kata gua. Ah, Emang lu ngopi apa lu? Belum. Ini gua tanya ada beli pelet nih. Ah, Beli pelet ikan, ada tulisannya lihat. Kali lu mau kali gua tidak mah. Apa itu? Ah, biasa Bil. Ah, udah jangan Bang Nggak Haji. mau deh. Ah, Bukan aja nih. Ah, udah, jangan, jangan. Bener, wadah. Eh, gitu Bang Haji. Bener deh. Ah, jangan malu-malu ya. Boleh dah. Jangan malu-malu ya. Terima kasih nih ya. Oke, halo jangan tolak. Iya bener. Ya. Iya, makasih nih ngomong Haji nih ya. Halo. Saya pamit dulu ya. Oke, Bil. Makasih Bang Haji ya. Ayo, ayo, Bil. Kalau begitu saya pamit dulu Bang Haji ya. Bil. Ya, Assalamualaikum. Oke, waalaikumsalam. Bil, Bil, udah sekarang begini ya. Tabung sendiri kagak tahu. Bingung gua. Kurang gaul tuh, bocah. Padahal nongkrong mulu gua kerjaannya. Ah, Mana aja sih lu, Bil? Ya udah anu, ah, cerewet banget udah minta tolong, cerewet. Orangnya udah nelpon-nelpon gua lu. 2 jam kemana aja lu? Nih mogok mulu, motor butut ah. Buang juga nih motor nih. Bensin udah full gua isi. Lu dari mana? Dari Hong Kong. Kagak ada bensin, orang kering ngaco aja kalau makan, kalau ngomong. Kasih duit 15.000, rugi gua. Kopi hitam manis sekali, kayak yang pakai baju hitam. Mantep bener dah ah. Lumayan lah rezeki. Lumayan rezeki nomplok. Emang nggak kemana rezeki mah, mantep. Tiap hari aja gue begini. Adem kalau sama nari ngipes-ngipes pakai duit. Lumayan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gua kata medi kali lu. Hah? Gua kata medi. Buset. Belakang gua. Lu. Enak aja mau digantong begini. Gantong. Ya, duduk ya. Duduk. Muka gua ini kering banget, tenggorokan gua juga kering nih. Oh, kucing lu basahin. Buset dah, dateng mes Iya, banyak. Aduh, yang begini nih. Masalah. Hidup udah pahit, kopi pahit. Kayak muka lu ya kalau Oh, ini ini enak manis. nih. Ini ngomong-ngomong gimana nih? Udah ngerokok dah kalau begitu mah. Udah ketahuan dari muka lu. Aduh, orang-orang buat ono mau bagi duit ono. Bagi duit di mana? Itu di depan tadi ada tukang rujak. Kayaknya si Baim Wong itu kayaknya. Kayaknya itu, Mak. Wah, lu kayak kenal aja Baim Wong. Seh, Ada di TV. Buset. Ngapa lu kagak ngantri? Buset, mau sembako. Malu gue gini-gini gue kan namanya. Ya orang pembisnis gue mah. Pembisnis, muka balak enam begitu. Pembisnis. Ya kalau enam kan gampang dicak. Jago daun tiga lah ketemu udah. Lu ngomong-ngomong ada angin apa? Hujan geledek kagak, tau-tau nongol. Udah 3 lebaran lu bukan nongol-nongol. Buset, kayak toy gua. Kalau gue bilang tadi ke depan lagi rame, gue inget lu kemari yang namanya kita udah lama kagak ketemu. Itu ngomong-ngomong, duit banyak apa itu? Kagak boleh buat nginget duit. Hah, bukan kantong lu dah. Hah? Lu kagak boleh buat nginget duit. Ya, lantas saja, ada duit pakai dikantongin. Atuh iya, lu datangnya kemari, pinter kagak nginget duit, lu kemari kagak ada duit. Ngomong-ngomong, gua lapar ini. Lu lapar? Iya, bisnis gua sama lurah. Bisnis belum apa? dijawab-jawab. Itu gue yang jawab. Hah? Gue yang jawab. Saya kagak ada urusan dulu mah. Ih, sombong amat. Di depan tuh ada Markona tuh enak apa itu? Makan mie enak nih, kayak gini nih. Gerecek aja menurut gua nih kayak hujan. Buset dah, kagak boleh buat nggak punya duit sih. Hah? Ayo dah, hidup sana. Bisa banget lu ngebayainnya. Oh, giliran gua punya duit, inget bisa mampir. Giliran gua kagak punya duit, boro-boro nongol, batang lu hidung lu aja kagak kelihatan itu. Udah sakit makin dibayain. Nah. Yuk, ke sana enak. Bareng ngobrol di sana enak tempatnya. Tapi inget nih, jangan lebih digoceng makannya. Masya Allah, pelit amat lu jadi orang. Lu tahu nggak? Kagak. Kalau orang pelit kuburan sempit. Ya, lu gua suruh gedein lagi tuh kuburan biar gede. Kayak volume lagu, gedein kecilin, gedein kecilin. Ah, tahu amat lu bisa aja lu ngomong. Il, kembaran lu itu. Mana? Tuh. Sia lu orang jadah. Anak jin mah. Astagfirullahaladzim. Yang bener lah, masa jin rapi begini. Rapi. Lu kembaran bentok-bentok amat. Astagfirullahaladzim. Bakalan sialan lu. Udah yuk. Iya, lu gue ini gercek aja nih. Ini rokok itu mari ah. Lu kan lagi banyak duit ah. Aduh, Udah ayo ada aduh aja lu ah.